Thank you.
Nii kõlas Kirke Karja klaverikontsert. Soleeris pianist Sten Heinoja Pärnu linnaorkestrit juhatab täna õhtul Kaspar Mänd. Ja head kuulajad, see oli esimene võimalus üldse sellest teosest osa saada, sest tegemist oli maailma esiettekandega. Ja helilooja Kirke Karja on nüüd ka ise laval embab pianisti Sten Heinojat ja dirigenti Kaspar Mändi. Just nimelt neile mõeldes on see klaverikontsert ka kirjutatud. Heliloojale ja pianistile tuuakse lavale ka kaunid lillekimbud. Nad kummardavad ühiselt publikule ja seda kõike saadab suur aplaus, nagu te kuulete ka juures olevalt helipildilt. Kirke Karja klaverikontsert on inspireeritud ja mõjutatud neist pingetest, mis viimastel aegadel maailmas aset on leidnud. Ta on ise öelnud, et sealt leiab ideid Valgevenes toimuvale või näiteks Aleksei Navalnõi küsimusele. Pianist ja dirigent on tagasi laval, Kaspar Mänd. Kutsub tagasi ka Kirke Karja. Kirke Karja on ka ise pianist, nii et Sten Heinoja sõnul on tegemist väga pianistisõbraliku klaverikontserdiga. Ja ei ole liig veel kord mainida, et eile õhtul festivalil Jatskaar pärjati Kirke Karjaga aasta jazzmuusiku tiitliga.